Gin. Slimline tonic. What? Slimline? Look at the size of it. She went berserk. Tá mé ag lorg obair. Say again? Tá mé ag lorg obair. Nah, we've no le grubber. Uh, bottle of Stella Artois, do you instead? Tá brón orm nach bhfuil mo Ghaeilge níos fearr. Tháinig mé go hÉirinn inné. No, I'm sorry. Don't understand anything you're saying. What do you want to drink? Guinness. Huh? It's good. It's Irish. Huh? Suigh síos, a mhac. Agus ceannóidh mé deoch duit. Cad is ainm duit? Yu Ming. Yu Ming is ainm dom. Tháinig mé inné ansin. Inné? Agus labhraíonn tú Gaeilge? D'fhoghlaim mé an teanga mar ba mhaith liom bheith i mo chónaí in Éirinn. Ach níl mo chuid Gaeilge go maith. Ní thuigeann éinne cad a deirim. Seán, two points please. Yeah, yeah. Chaith mé sé mhí ag foghlaim Gaeilge. Ach ceapaim gur botún é. B'fhéidir nár smaoineamh maith é. Tá an Ghaeilge níos fearr agat ná ag an chuid is mó daoine sa thír seo. Ní thuigim. Labhraítear Béarla anseo. Béarla? Béarla. Ó Shasana. Ní labhraítear Gaeilge. Ní labhraítear. Ach ag gach fógra. Bhuel, tá an teanga ann ach ní labhraítear í ach i gcúpla ceantar in Éirinn. Here, did you know that old Paddy could speak Chinese?